Dewch i ni weddio. Diolch yn ti o Dduw, unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron, i ni'n cyflwyno'n hamser i ddofel, teir di'n plith tywalt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam paned drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn ni ganu tra'r ein heistedd Emynau 45. Diolch i ti yr holl a lluog Dduw. Gwyn ni aros ar ein heistedd i ganu Emynau 45. Darlleniad o'r Salmau, Salm 119 ac adnod 105. Salm 119, ac yn dechrau darllen adnod 105. Llusern yw dy air i'm traed a Llewyrch i'm llwybr. Tyngais a chyflawnaf, y cadw'n farnedigaethau dy gyfiawnder, cystuddiwyd fi yn ddirfawr byw haf i o arglwydd yn ôl dy air. A tolwg arglwydd bydd y fodlon i ewyllysgar o ffrymau fy ngenau a disg i mi dy farnedigaethau. Y mae fy enaid yn fy llaw yn wastadol, hynny nid wyf yn anghofio dy gyfraith. Yr rhai aniwiol, os oedd asant fagl i mi, ond ni chyfeiliornais oddi wrth dorchmynion. Cymerais dorchmynion yn etifeddiaeth dros byth, oherwydd llawenydd fy nghalon ydynt. Gostyngais fy nghalon i wneithir dy ddeddfau byth, hyd y diwedd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Cydech ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn llawenhau
y bod yna ffordd wedi hagor, bod posib i rai fel ni i ddod ata ti, at dorseddfaen sydd yn orseddfaen o'r ras, bod yna groeso, bod yna dderbyniad i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, y fod yn edrych arno fel dyblant i ni yn rhan o'r deulu, i ni wedi'n mabwysiadu, i ni nawr yn bir o'r flaen oherwydd ein bod yn gwisgo cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, yr holl freintiau yma, yr holl fendithion yma, ein bod yn gallu dod at yr holl alluog Dduw, yn gwybod y fod ti yn gofalu am bob peth sydd yn ymwneud â ni, dy fod ti yn ymwybodol o'r cyfan, dy fod ti'n arwain y cyfan, yr wyt ti'n goryw llywodraethu dros y cyfan, yr wyt ti yn darparu ni, bob cam o'r ffordd. Ac o Dduw, i ni yn gweddio y byddwn ni'n gwybod beth yw canu dy glodydd, yn diolch i ti am iachawdwriaeth, yn diolch i ti am yr gwmnïaeth ar hyd taith bywyd, ac yn diolch i ti am ddiwedd y daith hefyd, y byddwn ni yn cael croesi'r afon ac yn cael gweld ein ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg, ac yn dy weld wyneb yn wyneb, y byddwn ni'n cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmni. O Dduw, i ni yn gweddio, y byddwn ni yn gwerthfawrogi'r yr holl freintiau hyn, mwy nag unrhyw beth y mae'r byd yn ei gynnig. Maddau ni o Dduw ein bod mor aml yn meddwl ac yn pendroni ac yn ystyried ac yn cynllunio am bethau'r ddaear yma. Gad i ni fod yn rhai sydd yn dy osod di yn ben ar bob peth. Mae ti fydd popeth i ni. O Dduw, gad i ni fyw i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. Helpa ni fod yn rhai sydd yn gwneud hyn. Yr hyn y dylsen ni fod, o Dduw, hyn yw ein rhesymol wasanaeth ni. O Dduw, helpa ni fod yn rhai sydd yn byw fel Iesu Grist ei hun. I ni yn gofyn i ti, o Dduw, i ddod lawr i'n plith ni yn ystod yr oedfa hon. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn ein gwendid ni. I ni yn edrych yn cwmpas ni'n edrych arno ni'n hunan. Ac yna, o Dduw, wrth i ni edrych yn cwmpas ni. Edrych ar ein dinas ni, ar ein gwlad ni, wrth i ni weld mor bell mae'n gwlad wedi ymbellhau oddi wrth y ti. O Dduw, mewn cyfnod byr o amser. Ac eto, o Dduw, i ni wedi crwydro mor bell, mor galed, mor di-dduw yw ein gwlad ni bellach. Ac o Dduw, fel dy bobl, o Dduw, i ni wedi caniatáu i bethau newid mor sydyn. I'r oedfaon sydd yn cael ei chynnal ar hyd a lled o wlad, i ni wedi llwyddo dy yrru di o'r oedfaon, o Dduw. I ni wedi llwyddo tynnu'r arglwydd Iesu Grist allan o'r brif neges. I ni wedi tynnu y parchedig ofn allan o'r addoliad. I ni wedi dod â ein haddoliad lawr i lefel y byd yma. Maddau ni, o Dduw, nad yw'r pethau yma ni'n brifo ni ac yn peri ni wylo. Maddau ni, o Dduw, i ni wastad yn cyfiawnhau y newidiadau yma, fod hyn yn dderbyniol yn yr oes i ni'n byw yn ddi. Rhaid i ni beidio bod yn hyn a'r llall. O Dduw, maddau ni am ein rhan ni i adael i'r pethau hyn ddigwydd yn ein gwlad ni. Helpa ni sefyll, o Dduw, i sefyll yn y ffordd y dylsen ni sefyll. O Dduw, helpa ni sefyll yn gadarn, helpa ni i gadw'n golygon arna ti, i alw arna ti. Mae ti yw'r unig ateb i ti ddod yn ôl i'n plith, i ti ddychwelyd i'n plith, i ddiwygio unwaith eto, o Dduw. Terd yn ôl, tywys ni, arwain ni at y man lle rwy ti am i ni fod. I ni yn galw arna ti, o Dduw, does dim ateb arall. I ni'n gweddio, o Dduw, am yr oedfa hon. I ni'n gwybod beth bynnag fydd yn cael ei ddweud, o Dduw, nad oes gobaith i'r geiriau hynny dwy'n unrhyw ffrwyth o'n i bai dy fod ti yma, o'n i bai fod ysbryd i ar waith, o'n i bai i ti i agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen am waredwr. Felly, o Dduw, tyrd, gweithio yn ein plith ni yma, i ni'n cyflwyno rhai, yma rhai sy'n gwrando bydde di yn dod ac yn argyhoeddi o bechod. I ni'n gweddio am y rhai sydd ymhell i ffwrdd, o Dduw, dim hyd yn oed unrhyw atgof o'r oedfa hon, neu unrhyw oedfa, o Dduw. Ac eto, o Dduw, falle wedi treulio blynyddoedd yn dod o sil i sil, ond bellach wedi anghofio'r cyfan. I ni yn gofyn y byd ysbryd i ar waith yn dod i gof. Rhyw adnod, rhyw bennill o emyn, rhyw rhan o neges, o Dduw. Ac y bydd hyn yn ei harwain at ti. Tyrd, rho disgwyliadau mawr i ni, gad i ni i ddisgwyl pethau ono ti. Tyrd, tywall ysbryd anom ni nawr, diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw a trwy heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch i ni ganu emyn rhif 179.
Mae carcharorion angau yn dianc o'i cadwynau, a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddyfnder glyn gofidiau. 179 gen I sefyll i'w chanu. Byddaf yn testyn o'r salmau, Salm 119 ac adnod 105. Salm 119 ac adnod 105. Llusern yw dy air i'm traed a Llewyrch i'm llwybr. Nawr, mae'r salm hon sydd yn llawn ebychiadau gan Dafydd o fawl am Dduw, ac mae Spurgeon yn ei ddisgrifio fel salm, y salm yma fel cist, yn llawn o fodrwyau air yn hytrach na chadwyn o ddolenau air. Dyna chi ddisgrifiad. Mi fydde cadwyn o dolenau air yn hyfryd, a bod un wedi gysylltu at un arall, ond yn hytrach mae'n disgrifio'r salm fel cist o air, ac yn sicr y mae pob salm yn gist o air, ond yn yr achos yma mae'n ei ddisgrifio fel llawn o fodrwyau unigol. Adnodau unigol o fawl yn hytrach na thema arbennig, ac am adnod yw hon. Siwr o fod, i ni gyd yn gyfarwydd ar adnod hon. Llusern yw dy air i'm traed a Llewyrch i'm llwybr.
Pan ni'n meddwl am adnod fel hon, ac ni'n meddwl am y byd ni'n byw ynddi, ac mae angen help arnom, ond does na yn y byd yma. Fi'n siŵr falle mae henaint neu mynd yn hun, efallai, yn rhan o'r broses yma. Pan ni'n mynd yn hun, i ni'n gweld y byd fwy am yr hyn ydyw. Ac am yr holl broblemau sydd o ddydd i ddydd mewn bywyd. Dim os yw popeth yn mynd yn dda a'i ffeidio, dwi'n hwnna'n neud lot o wahaniaeth nag yw. Hyn o'n ba mae popeth yn mynd yn dda, ni'n gwybod bore fori gall pethau newid reit gloi. Ac felly ar sail hynny yn hunan, mae hwnna'n ddigon i ddychryn rhywun. Mae bywyd yn anodd. Ac mae'n ddryswch ac am, pan ni'n meddwl hyd yn oed, yr angen sydd arno ni, pan ni'n gorfod meddwl am yr blynyddoedd, os cael byw am blynyddoedd i ddod, am yr holl baratoadau, trefniadau, pethau sydd rhaid i ni'n neud. Pethau bach, pethau mawr. I ni'n gorfod meddwl am y ffordd. Pan ni'n chi mynd ar wyliau tramor, yn sicr, os ych chi'n gyrru, ac yn darganfod y pethau sydd angen arnoch chi wrth i chi fynd ar daith. Dwi ddim wedi gwneud hyn esbel. Mae'r teulu wedi penderfynu bod teithio oriau diri yn ormod iddynt. Dwi'n dwlu ar y taith yn y car. Dwi'n dwlu mynd lawr yn bell i Ffrainc. Mae pawb wedi dweud mae rhy bellach. Ni ddim yn mwynhau mynd yn y car. A'r holl baratoadau oedd eisiau gwneud, lot ohonyn nhw pan ych chi'n mynd ar wyliau, ac mae falle'r hedfan lot yn gynt dyddiau mewn. Fi'n cofio pan o'n i'n paratoi fynd ar wyliau. Goffa cael y car yn barod, goffa ni'n siŵr bod yna driongl yna, y bocs cymorth cyntaf. Be doeddwn ni ddim yn deall oedd yn Ffrainc oedd angen i ni cael teclyn bach i brofi os oedd beth oedd lefel yr alcohol yn y gwaed, neu yn yr anadl. Gwyd ni'n meddwl, pam sy'n shein o'r un arna fi? Allen ni ddweud oedd yr heddlu, dwi ddim yn yfed, dwi ddim yn bwriadu yfed. Allen ni ddadle gyda nhw. Byddwn ni'n fwy na pharod i ddadle gyda nhw yn erbyn y peth. Ond oedd rhaid dal i fi cael teclyn bach i brofi nad oeddwn ni'n yfed unrhyw beth yn y car. Sticeri i ddangos o bawlad o'n i'n dod. O rai ffeindio mas beth yw'r cyflymder ar y lôn, ar lonydd gwahanol, ac yn Ffrainc, prim yn glawio, mae eisiau ffeindio lot o baratoadau. Hyd yn oed ar taith bach syml o un lle i lle arall. Oedd eisiau gwneud lot o drefnu, paratoi. Heb sôn am lle o'ch chi'n mynd ar eich gwyliau ac yn y blaen. Rhywun beth os chi'n dechrau swydd newydd. Lot o baratoadau mae rhaid i chi i'w wneud. Yn gyntaf, ble mae'r swydd pamser? Maen nhw'n dechrau pryd mae cino'n bwysig iawn. Pryd mae'r egwyl, be chi'n cael wneud, pryd chi'n cael gadael. Chi'n goffa wneud y trefniadau hyn. Allen ni fe ymlaen am oriau, mae paratoadau syml, bach, di-nod. Ni'n neud nhw bob dydd. Ond pan chi'n sôn yn falle am y peth pwysicaf oll, faint o bobl sydd yn trafferthu gwneud unrhyw drefniadau, unrhyw baratoadau. Maen nhw mor esgeilus yw dyn, pan yn dod at daith bywyd, y mwyafrif llethol o'r broblogaeth y byd, ddim yn trafferthu darganfod beth yw y ffordd iawn. Maen nhw'n cymryd yn ganiataol fod yr hyn mae athrawon yn dweud wrthyn nhw, neu darlithwyr, neu'r awduron llyfrau gwyddonol, neu beth bynnag gwleidyddion. Maen nhw'n cymryd yn ganiataol fod yr hyn maen nhw'n ei ddweud yn iawn. Os maen nhw'n hoffi fe, maen nhw'n cymryd fod yn iawn. Dyn nhw'n gwneud ymchwil. Dim ymchwil o gwbl. Does mwyafrif llethol o bobl sydd yn dweud bod nhw'n anffyddwyr neu beth bynnag, faint o'r una sydd wedi trafferthu darllen gair Duw, neu unrhyw beth crefyddol. Tybiwn ni y mwyafrif llethol ddim o gwbl. Dyn nhw ddim eisiau gwneud. Dyn nhw ddim yn chwilio i weld. Dyn nhw ddim yn holi neb. Dyw pobl ddim yn holi. Faint o bobl sydd wedi dod lan at chi yn y gweithle ac wedi gofyn cwestiwn, wir eisiau gwybod yr ateb, pam i chi meddwl bod ni yma yn y byd? Dwi ddim yn gwybod pryd oedd y tro diwethaf i rywun i ofyn y cwestiwn yna. Does dim diddordeb gan bobl i wybod. Ond maen nhw dal i fynd trwy bywyd. Maen nhw'n treulio oriau yn ffeindio mas pa forgais sydd o'r cael, pa gar ddylen ni brynu, pa wyliau ddylen ni fynd. Maen nhw'n darllen yr holl paragraffau mae pobl yn rhoi. Oedd y gwyliau yma'n hyfryd. Roedd y gwesti yma'n wych. Roedd y brecwast y gorau ni wedi gael. Neu maen nhw'n dweud, pidwch a trafferthu mynd fan hyn. Dyw'r sydd oren ddim yn oren ffres.
Dyna be weles i'n ddiweddar. Weles i rhywun wedi croesi allan ar y fwydlen y gair ffres ar bwys sydd oren. Achos doedd e ddim yn oren sydd o'r oren yn syth. Ac maen nhw'n trafferthu i dod lawr i sydd oren ac yn rhoi di barn ar hwnna. Ac maen nhw'n ffeindio mas, a maen nhw'n gorfod ffeindio mas ble yw'r lle gorau fita. Ac maen nhw'n mynd treulio oriau di-ri yn darllen cyfresu o baragraffau. Ac dyna lle maen nhw'n dod i ryw gasgliad. O, na fe wedi gwneud siŵr. Mae gen i wyliau ardderchog. Neu mae gen i gar gwych. Neu mae gen i di. Neu mae gen i'r del gorau gyda morgais. A maen nhw'n treulio oriau yn gwneud yr holl beth yna. Ond, gofynnwch chi rhywun, ydych chi'n barod i farw? Faint o bobl i chi'n gwybod, hyd yn oed sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol sydd wedi trafferthu ffeindio mas? Esgeulus yw dyn? Esgeulus ydyw i ddarganfod yr hyn y mae Duw yn ei ddisgwyl. Ond mae wir i ddweud, ond i diwe, dau ddewis sydd yna pan i chi meddwl am y byd. Dim ond dau ddewis sydd yna. Unau hap a damwain yw'r byd, fel y mae llawer yn ei gredu. Ac mae ffrwydrad fiodd, blynyddoedd maith yn ôl, ac maen nhw'n dweud rhyw rif i chi ddim yn deall be mae'n ei olygu o flynyddoedd yn ôl. Ac eto gyd, maen nhw dal eisiau ni gredu, mae ffrwydrad mawr oedd e, a sydd wedi rhywsut, popeth wedi glanio i greu byd a bydysawd lle mae yna bwrpas i popeth. Allan o'r ffrwydrad, hap a damwain, ei fod wedi creu byd lle mae yna bwrpas i bopeth sydd yn digwydd bod yma. Dyna be maen nhw'n disgwyl i chi gredu. Nawr, dyna dewis un. Ac o ble dath yr ffrwydrad yn y lle cyntaf, does dim ateb dyn nhw i hynny. Ond dyna dewis un. Dewis da yw bod Duw wedi creu y byd. Nawr, os mae Duw creuodd y byd, mae yna gyfrifoldeb arno ni'n does na. Os mae hap a damwain yw'r cyfan, yna beth i ni'n gwybod yw, a dyna beth mae mwyafrif yn credu, dyma beth yw canlyniad hap a damwain. Fe ddaw dyn felly yw benderfyniad ei hun ar sut y dylsau fyw. Achos does dim atebolrwydd, does dim canllawiau, hap a damwain oedd e. Bang! Ffrwydrad, glanio, popeth yn datblygu fel mae e. Ac ar sail hynny, mae lan i chi sut i chi eisiau byw. Ond gan amla, be fydd dyn yn dweud yw, newn ni ddilyn beth bynnag mae'r mwyafrif ar y pryd yn ei ddweud. Gan nad oes sail absolut o gwbl ganddynt, fe fydd na newid cyson yn y disgwyliadau. Dyna beth yw'r byd ohoni, fe fydd 300 mlynedd yn ôl, y mwyafrif yn byw fel maen nhw'n moyn, neu yn ffitio mewn i'r mwyafrif. Beth bynnag yw'r mwyafrif ar y pryd. 200 mlynedd yn ôl, fe fydd y mwyafrif yn newid i barn, achos maen nhw wedi datblygu rhywfaint ac yn newid ac eisiau llacio rhywfaint ar y moesau ac yn dweud, dyma yw'r norm nawr. 100 mlynedd yn ôl, pethau newid. Hanner canrif yn ôl, ac hyd heddi, a be welwn ni, mae newid mawr yn yr 20 mlynedd diwetha, pwy a wyr beth fydd barn y mwyafrif sydd yn dderbyniol mewn 20 mlynedd o nawr. Ac yna fe fydd sail byw y bywyd dyn ar sail beth mae y mwyafrif yn ei ddweud ar y pryd. A does dim hawl da unrhyw un o'n nhw ddweud, naeth ffordd llall. Maen nhw'n jyst yn dweud, na i fyw fel dwi'n moyn neu dilyn y mwyafrif. Mae'n ddryswch yn diwe. Ond os mae Duw creuodd y byd, yna mae'n synhwyrol disgwyl y byddai Duw wedi rhoi canllawiau a disgwyliadau nhw. Na, mae hwnna'n resymol. Os oes fath beth a Duw, ac ni'n credu bod na, mae'n resymol i feddwl, os yw Duw yn gallu creu byd mor rhyfeddol â hon, yna siŵr o fod mae'n resymol i ni ddisgwyl, wel, os yw yn gallu creu byd, yna fe allai ddweud wrthon ni sut allwn ni fyw yn y byd. Mae'n resymol. Mae gair Duw yn eglur iawn am hyn yw dyn sydd yn gwadu Duw. Edrychwch chi ar air Duw, mae'n ddigon clir. Mae'r prawf, does dim cwestiwn amdano fe, drwy ddidraw, o'r dechrau'r diwedd, hanesyddol, gwyddonol, mae popeth yna. Dyw'r byd ddim yn gallu dadbrofi'r Beibl. Mae'r cyfan yno, mae'r holl wybodaeth angenrheidiol yno, mae yna sail iddo fe, mae yna ffynhonell iddo fe, mae popeth yno.
Ac i ni'n gweld yn glir, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am y garfan draw fan hyn. Salm 119ad105, yr ynfyd a ddywedodd yn ei galw, nid oes un diw, ymlygrasant, ffieidwaith a wneithant, nid oes a wneil ddaioni. Ffŵl sydd yn dweud nad oes diw. Ac mae Duw wedi dangos yn glir i ni sut y mae am i ni fyw. Mae'r salmydd yn dweud, Llusern yw dy air i'm traed a Llewyrch i'm llwybr. Y mae'r cyfarwyddiadau i gyd yno, mae popeth sydd ei hangen arno ni. Nad oes diddordeb gan y byd i wybod, ond mae ei gyd yno. Falle os oes yna un sydd yma nes i'n gwrando, eisiau gwybod yr ateb. Mae yma yng Ngaer Duw. Mae'r salmydd yn ei ddweud, mae pob un o'r awduron yn dweud hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y pennawd cyntaf, tywyllwch y byd, yn ail goleini'r gair ac yn olaf angen y byd. Yn gyntaf, tywyllwch y byd. Wel, mae'r adnod sydd yn dangos yn eglur. Os oes angen help llusern neu lamp ac bod angen goleini, yna mae'n cymryd yn ganiataol ein bod ni mewn lle tywyll. Ond nid yw, mae'n naturiol. Os yw'n dweud llusern yw dy air, a lamp, a llewyrch, a golau, os yw'n siarad am hynny, mae'n cymryd yn ganiataol bod na dywyllwch. Does dim angen llusern, does dim angen lamp, does dim angen goleini pan mae'n olau dydd. Amlwg, mae'n glir. Felly mae'r salmydd fan hyn, ni'n gwybod, dim ond o'r adnod yma hefyd i chwilio ymhellach, ond sy'n eisiau mynd yn bell i chwilio ymhellach, ond mae'r adnod yma yn cymryd yn ganiataol, rhaid bod yna dywyllwch. Ac ni'n gwybod yn ei ganwyd, pob un ohono ni mewn tywyllwch, mewn pechod. Tywyll yw'r enaid. Mae'n meddyliau wedi ei tywyllu, mae'n rhesymu ni wedi ei tywyllu. Mae popeth amdano ni yn y tywyllwch, i ni'n gwybod hynny. Nid oes dealltwriaeth gennym am Dduw, am yr enaid, am dragwyddoldeb. Dyn ddim yn gwybod, dyw e ddim yn gwybod dim byd am Dduw. I ni'n gweld hynny gyda'r crefyddau'r byd i gyd, y mae crefyddau'r byd yn dod o ymgais dyn i greu darlun o ryw fath o Dduw. Gan amla, y math o Dduw mae am i addoli. A dyna yw crefyddau'r byd, ymgais dyn i gyrraedd Duw. Ac maen nhw fel arlunydd, rhywun sydd yn peintio llun. Maen nhw'n peintio rhyw Dduw ac yn dod lan a'i syniadau nhw. Dyna yw dyn. Dyw e ddim yn gwybod pwy yw Duw, felly mae'n goffod dyfalu. Dyw e ddim yn gwybod dim byd am yr enaid, dyw e'n deall yr enaid. Ac yn sicr, nid yw dyn yn deall dim byd am dragwyddoldeb. Mae e'n ymbalfalu yn y tywyllwch. Dyw e ddim yn gallu helpu hunan. Nid yn unig mae ei enaid ei hun yn tywyll, ond mae yn byw mewn byd tywyll hefyd. Canlyniadau pechod o flwyddyn i flwyddyn yn gwneud y byd yma yn byw yn ddyn tywyllach. I ni'n gallu dweud yn nawr yn sicr. I ni'n gweld effaith diwygiad 1914. Dyna effaith gafodd y goleini hynny ar Gymru. Ond mae e dros ganrif, mhell dros ganrif yn ôl. Ac yna ni'n gweld effaith y goleini wedi hen fynd. Ac mae'r tywyllwch sydd yng Nghymru mor dywyll, ond dyw e? Mae'n andros o dywyll. Mae'n ddieflig o dywyll. Mae'n afiach. Ac i ni'n gweld hynny yn y byd sydd yn llawn o beryglon. Os rhodiwn, i ni'n gwybod beth yw'r tywyllwch yn ystyr cnawdol daearol. Os i ni'n rhodio ar ei llwybr yn y ddinas hyd yn oed. Yn y tywyllwch, mae'n beryglus, ond dyw e? I ni'n gwybod hynny. Ewch i lawr un o'r strydoedd yng Nghaerdydd. O'n i wastad yn poeni gyda'r nos. O'n i'n ddigon hapus i fynd, ond o'n i dal yn bryderus ambell waith. Ond os oedd un o'r teulu, un o'r plant, yn mynd allan o'r tŷ gyda'r nos, oedd wastad rhyddhad pan yn clywed y drws yn agor. Achos yn y tywyllwch, yn y ddinas, mae'n ofnadw yn dyw e. Allech chi fynd lawr ryw stryd ym Mherfeddion y ddinas, stryd dawel efalle. Falle does dim goleadau stryd. Ac e'r peryglon, mae'r peryglon mewn byd tywyll, mewn dinas tywyll, ar hyd stryd heb olau, yn ddigon dim ond achos gallech chi gerdded mewn I dwll I ddechrau da. Mae yna dwll yn y llawr. A allech chi troi eich pigwrn
a syrthio, a brifo, a bod na moriau cyn i neb ddod ar eich traws chi. Mae'n dywyll sef yn mynd i weld chi. I ni'n gwybod peryglon felly, gwydyr ar y llawr. Allwch chi faglu a droi'ch llaw, a mae yna wydyr ar y llawr. Mae gwydyr yn llawr, ar llawr dinas Caerdydd y mobman. Mae'n beryglus yn y tywyllwch. Mae'n rhywbeth i ni'n gallu deall. Sbwriel, gallwch chi faglu, pob math o bethau. Falle, ti o rhyw gornel, rhyw stryd dywyll yng Nghaerdydd, gall rhyw ddihurin aros i ymosod, i ni'n clywed yn dydyn ni. Am bobl sydd yn ymosod, i ni'n cael sioc pan maen nhw'n ymosod yn y dydd, mae hwnna'n sioc. A mae hwnna'n cyrraedd y newyddion. Ond gan amla, mae'n digwydd yn y nos. Chos neb yn gallu gweld chi'n iawn. Neb yn gweld y wyneb, neb yn gallu nabod chi. Chi gallu cuddio'n haws. Mae'n beryglus, cymaint o beryglon. Ac os yw pobl y wlad yn meddwl bod nhw'n saff, na, dwi wedi bod yn y sefyllfa yma. Fi'n cofio rai blynyddoedd yn ôl, o'n i'n rhan o ryw eisteddfod, ac yn goffa mynd nôl i dinas Mawddwy, Llan y Mawddwy, ac roedd criw o fechgyn o'n i yn y car. A tua 2 milltir a hanner falle i ffwrdd o'r bwthyn lle roeddwn ni'n aros. So chi wedi bod i dinas Mawddwy, mae'n dywyll. Does dim y goleadau stryd yno, unwaith chi'n mynd mas o dinas Mawddwy. Chi'n mynd i'r mynyddoedd. Ac fi'n credu oedd yn gymylog, do dim llead, dim ser. A fe dorodd y car lawr, ond nid yr injan dorodd, ond ath y goleadau bant. Do dim un ffordd o'n ni'n gallu gyrru, achos o dim gole car dyn ni. Nawr, oedd hwnna'n ddigon o broblem, achos oedd milltir a hanner dyn ni fynd. Ond ar ben hynny, nawr, o rai ni gerdded y milltir a hanner, ond o dim ffonau symudol pryd hynny, a felly dim torch, dim gole, dim ffordd i ddangos i ni ble oedd yn saff. Credwch chi fi, dwi'n milltir a hanner ddim yn neis i gerdded unrhyw bryd yn y mynyddoedd, ond pan mae'n dywyll, a pan mae yna lôn yn droellog, a tyllau yn y lôn, pob math o bethau, roedd yn anodd yn y tywyllwch. O'n i ddim yn gwybod ble o'n i'n mynd. O, mor anodd yw dilyn llwybr sydd yn ddiogel hyd yn oed. Amhosibl yw dilyn llwybr sydd yn y fath amgylchiadau. O, mae'r byd yn debyg iawn, ond dyw'r darlun yna ddim yn ddigon i ddisgrifio'r peryglon sydd yn y byd. I ni dim ond yn sôn fyna ar y gweithaf oedd rhywun yn ymosod. Hwna yw'r gweithaf, mae hwnna'n erchyll. Syrthio brifo coes, brifo troed. Aros tan y bore. Mae'r un ofnadw, chi ddim eisiau gwneud y pethau hynny. Ond am fyd o dywyllwch sydd yna, anfoesoldeb rhemp, anffyddiaeth, anghrediniaeth, trais, celwydd, twyll, ar lefel gwleidyddiaeth, ar lefel bach i mawr, i pwerus, sdim ot ble i chi'n edrych. Mae yna beryglon, ond nid oes mae'n ddrysfa, peryglon fydd yn un harwain ar gyfeilion. Ond yn un harwen at ddistryw, Diarhebion 14-12, y mae ffordd sydd yn iawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau, y mae pobl yn rhodio ar hyd ffyrdd maen nhw'n meddwl sydd yn iawn, ond sydd yn ei harwain nhw at angau, at farwolaeth tragweddol. Dyna beth i ni'n gweld fyna. Mae yn anodd. I ni'n nabod gymaint o bobl crefyddol digrefydd, ac i chi'n gweld nhw'n dewis i llwybr bywyd nhw, ac maen nhw ddigon hapus ar yr wyneb, ond maen nhw mewn drysfa tywyll. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n neud. Dyn nhw ddim yn siŵr pa benderfyniadau maen nhw'n croesi bysedd. Dyna fel oedden ni. Wedi'n hamgylchu ni yn llwyr a thywyllwch, pobl yn ceisio darganfod y ffordd. O, mae yna gymaint o sŵn yn dweud mai dyma yw y ffordd, ond oes yn y byd yma, cynigir pob math o safbwyntiau a sut dylsen ni fyw, mai dyma sydd yn iawn, ac eto gyd oes dim sail ganddynt i fyny mai hwy sydd yn iawn. Ond ydy o'n wir, gymaint o bobl, gymaint o glochtar. Y peth sy'n boblogaidd heddiw, mae pawb yn iawn. Sut gall pawb fod yn iawn? Ond dyna beth maen nhw'n dweud, mae pawb yn iawn. Neu mae gan bawb yr hawl i feddwl beth maen nhw'n moyn. A siŵr o fod bod nhw'n iawn. Pwy i ni gwestiynu? Ond dyna yw'r byd i ni'n byw ynddi. Does dim syndod bod ni mewn fath bicil. Does dim syndod bod yna fath dywyllwch yn gwmpas ni.
Ceir cymaint o grefyddau sydd yn dweud dilynwch ni dywedir wrth ddim fynd ar bere'r undodau I weddio mewn dill arbennig ar adegau arbennig dywedir dylen wisgo dillad pwrpasol ond nid yw mor gymysglyd mae'n ddrysfa. Ceir eraill yn dweud mae pleser am yr eiliad sydd bwysig I ni ddilyn ein cylonau'n hunan I beidio gadael I ni y ddylanwadu arno ni ac I ni benderfynu beth sy'n iawn I ni. Dyna beth yw'r cyngor y mae'r byd yn ei roi. Dyna beth sydd yn dod trwy'r cyfryngau. Dyna beth sy'n dod mhob cyfeiriad. Gwnewch be chi eisiau wneud. Pidwch gwrando neb arall yn dweud. I neb ddylanwadu sydd yn rhyfedd meddwl ei bod nhw'n rhoi cyngor I bobl. Nag yw hwnna'n ragryth. Y byd yn dweud pidwch gwrando ar neb. Gwrandewch arno fi. Gwrandewch arno fi. Pidwch gwrando ar neb. Wel, pam dylech chi wrando ar nhw te? Pam mae nhw sy'n iawn? Mae'n rhyfedd yn dweud, mae'r fath rhagrydd. Dywed William Cowper fod goleuni gorau dyn yn dywyllwch pan wedi amddifadu o air Duw. Dyna beth I ni'n gwybod sydd yn wir. Mae'r gorau, y goleuni gorau sydd yn y byd yn dywyllwch os wedi amddifadu o air Duw. Os nad yw air gair Duw yn rhan o'ch bywyd chi, yna mae'r gorau ganddo chi yn dywyllwch, ond mae'n dywyllwch didew, mae'n afiach, mae'n erchyll. I chi ddim yn gwybod pa ffordd chi'n mynd. Pa bynnag mor dda'r ymddengys penderfyniad, tywyllwch ydyw os ni arweinia enaid at Grist. Dyna beth I ni'n gwybod. Beth bynnag y mae rhywun yn ei ddweud, os nad yw yn diweddu lan yn arwain at Grist, yna tywyllwch yw e. Dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Ac eto faint sydd wedi trafferthu ystyried y fath beth. Y mwyafrif lletho. Falle 30 o flynyddoedd yn ôl ges I rhai yn holi ambell I gwestiwn fan hyn a fan draw. 20 mlynedd yn ôl falle. Ond y ddegawd diwetha llai a llai byth o bobl sydd yn ymddiddori. Does dim ots gyda nhw'n safbwynt ni. Dyn nhw ddim yn poeni am y peth. Dyn nhw ddim yn poeni dim. Mae pawb a'i farn. Ac maen nhw'n y tywyllwch. Dyn nhw ddim yn gwybod. Mae'n afiach, mae'n drist. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Goleuni'r gair. Llusern yw dy air i'm traed a Llewyrch i'm llwybr. O ynghanol holl dywyllwch y byd yma. Ynghanol holl ddryswch. Ynghanol holl gymletod. A'n sicrwydd y wahanol cyngor I ni'n cael o wahanol lefydd. Y peryglon sydd yn y byd. Sut mae modd gwybod yr hyn sydd yn iawn? Dyna beth sy'n rhaid I ni ofyn. Sut ydyn ni'n gallu gwybod yr hyn sydd yn iawn? Yng nghanol yr holl gyngor, ac eto dall yn arwain y dall. Pa hawl sydd gan bobl I ddweud eu bod nhw'n iawn? Pa hawl sydd gan wleidyddion, gwyddonwyr? Pa hawl sydd gan athronwyr? Pa hawl sydd gan unrhyw un I ddweud bod nhw'n iawn? Pa hawl sydd gan bobl I ddweud dewch ffordd yma neu ffordd arall? Pa hawl sydd gan nhw'n dweud, sdim ots ydych chi'n byw, mae popeth yn iawn, lan I chi. Pa hawl sydd gan nhw I ddweud hynny? Ond wrth gwrs, gall rai ddweud yr un peth amdano ni fan hyn. Chos siwr o fod, yna beth sydd yn digwydd nawr. Tybiwn ni, os yna rhywun sydd ddim yn credu eto, yn gwrando, wel, bron iawn byddwn ni'n dweud rhai sy'n proffesu erbyn hyn, falle ddim yn cytuno gyda'r mwyafrif o beth yn ni'n I ddweud bellach. Dyna'r trienni ni'n byw ynddi. Ac yn dweud, hwnna'n dweud pa hawl sydd ganddo chi ddweud os oes rhywbeth yn iawn, a mae e'n mynnu fod e'n iawn. Am ragrythiwr. Lle ni glywed y nawr. Hyd yn oed gallu glywed rhai'n gweiddi allan nawr. Am falchder. Dwi ddim yn gweld be mae newydd dweud. Allen ni weld rhai nawr yn gwrando ac yn chwerthin ac yn dweud, mae newydd cyhyddo'r byd o fod mor falch yn dweud pa hawl sydd ganddyn nhw dweud bod nhw'n iawn neu pheidio. Ac nawr mae e'n dweud yr un peth. Am dwpsyn, am un balch, am ragrythiwr. Ond I ni yn dweud ein bod ni'n iawn. Ac I ni yn dweud bod y byd yn anghywir. Ac I ni wedi dweud pa hawl sydd gan rhywun I ddweud y fath beth. Ond fedra I ddweud hyn wrthych chi, dyma sut y mae gennym hawl I ddweud y fath beth. Mae Duw wedi dweud wrthym yr hyn sydd yn iawn.
Dyna'r sail, dyna'r absolute, dyna'r awdurdod, felly dywed gair Duw. Ac does dim un enaid byw na marw gynt erioed wedi gallu profi unrhyw ran o air Duw I fod yn anghywir. Mae'n amhosib, does dim un gwyddonydd fydd yn gallu tynnu unrhyw ran o'r ysgrythur yn ddarnau, achos mae'n ffaith diamheuol mae yno. Does dim un hanesydd yn gallu. Mae hwn yn lyfr hanesyddol. Mae'n lyfr gwyddonol. Ewch chi nôl at Job, yr oedd na ffeithiau gwyddonol yn cael ei datgan yn yr Hen Testament cyn I wyddonwyr ddarganfod miloedd o flynyddoedd yn ddiweddarach. Sut mae'n bosib? Mae'n lyfr, dwi ddim yn lyfr gwyddonol, ond mae'n llawn gwyddoniaeth. Mae'n llawn seilio ar sail bod hyn yn ffaith. Dyma'r sail I ni'n gallu dweud mai dyma beth sy'n iawn. Gan fod Duw wedi dweud. Mae Duw creawdwr y byd wedi dweud yr hyn sydd yn iawn. Mae wedi dangos y ffordd I ni. Mae wedi darparu'r golau I ni. Mewn byd llawn dryswch, llawn tywyllwch, llawn peryglon, llawn ofnau a'r bedd. Mae Duw wedi darparu'r golau I ni. Fel mae angen llyser neu torch neu lamp pan yn cerdded lawr stryd dywyll neu ochr mynydd yng nghanol nos. Petai lamp fach wedi bod gyda fi yn cerdded y milltir a hanner, bydde wedi bod yn lot yn haws. Dyna wahaniaeth i'r ffôn symudol. Cellu rhoi y torch ymlaen. Pan I chi'n cerdded lawr stryd, chi'n gweld y twll, chi'n ei osgoiau. Mae'n gymaint o help I cael golau mewn lle tywyll, ond mae Duw wedi darparu'r golau ar gyfer bywyd. Mae wedi rhoi I ni. Ar gyfer taith bywyd, mae yna Llusern. Mae wedi rhoi ei air I ni yn gyntaf. Mae Duw wedi rhoi gair Duw I ni yn oleuni I ddangos y ffordd. Mae wedi rhoi ei fab I ni, sef goleuni'r byd, I ddangos y ffordd. Mae wedi gwneud popeth I ni. Ond fel pob lamp, mae angen cynnau'r lamp yn does, mae angen fflam, neu mae eisiau rhyw pŵer tu fewn I torch mwyn cael batri neu rhywbeth felly mwyn rhoi egni I rhoi golau. Os ych chi'n cael llyser, mae eisiau cynnau'r fflam. Felly mae angen yr ysbryd glân I agor llygaid yr enaid mwyn elwa o'r goleuni. Os nad yw'r ysbryd glân ar waith, yna crefyddol neu digrefydd neu athronwr neu beth bynnag fydd am weddill bywyd. Fydd ddim yn blentyn I Dduw os nad yw yn gallu gweld y goleuni. Os nad yw I lygaid wedi agor. Fydd ddim yn elwa o'r goleuni. Nid yw'r gŵr dall yn elwa dim o lamp llachar nag yw. Mae'n rhaid iddo fod yn gallu gweld yn y lle cyntaf cyn elwa o'r goleuni, ac felly enaid un. Mae angen llygaid ar enaid I gael ei hagor yn gyntaf, a dim ond yr ysbryd glân gall wneud hyn. Ond am o leini wedyn a ddaw o air Duw. Dyna'r gwahaniaeth. Gallai rhywun fod mewn oedfa a bod yr ysbryd glân ar waith. A gynt yr oedden nhw'n mewn tywyllwch yn ofnus efallai neu'n styfnig neu beth bynnag yw I bywyd nhw. Ond yna bod yna rhywbeth yn digwydd a mae'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith. Ac yna chi'n gweld, maen nhw'n dechrau deall. Maen nhw'n dechrau gweld prydferthwch yn y neges yng ngair Duw. Mae'r goleuni yn dod. Mae'r byd yn gwneud hwyl, gweld y goleuni. Ond mae'n mor bwysig, dyna beth ddigwyddodd I Paul. Dath goleuni mawr. Ond yn fwy arwydd a cael y goleuni yw enaid, fe agorwyd llygaid I enaid, fe gwelodd y goleuni do. Ond mae'n fwy o beth ond yw Am o leini a ddaw o air Duw. Mae cyfraith Duw I ddechrau yn diwe. Yn dangos I enaid dyn pa mor bell ydyw o'r safon. Dyna chi o leini. Mor bwysig. Os chi cerdded lawr stryd a mae yna dyllau diri ar rhai twfwn, chi ddim yn ei gweld nhw. Chi'n mynd I syrthio ydyn nhw. Mae'n mynd I fod yn beryglus. Ond chi'n meddwl mae cyfraith Duw yn dangos I ni. Mae'n dangos I ni pa mor frwnt I ni. I ni'n I weld Dyna yw'r goleuni. Mae'r goleuni yn dangos gair Duw I ni. Ac yn gyntaf, mae'n dangos I ni ein cyflwr ni. Mae'n dangos I ni pa mor bechadurus I ni. Mae'n dangos I ni beth yw'r safon. Mae'n dangos I ni beth yw perfeithrwydd.
Ac mae'n dangos i nad oes modd i ni gyrraedd hyn, ddim hyd yn oed yn dod yn agos mor bell i ni. Pob un ohono ni'n dod mor fyr o gyrraedd safon Duw. Ond dyna beth yw swyddogaeth y gyfraith. Mae e'n oleuni, mae e'n dangos i'r enaid, yr wyt ti mor bell, yr wyt ti mor frwnt, yr wyt ti mor falch, yr ti'n llawn rhagrydd, yr wyt ti'n hyn a llan, ti'n mynd dy ffordd i hunan, holl beth yna, heb cyfraith Duw, byddwn ni ddim yn gwybod hynny. Dyna pa mor bwysig yw'r goleuni yma. Mae'n ysgol feistr arbennig ond yw e. Yn dangos i ni pa mor bechadurus i ni. A dyna'r goleuni a gawn. Mae'n dangos pob staen. Ein gorau hyd yn oed fel bratiau bydron. Ni'n cael deall a gweld fod ein gorau ni yn dod mor fyr. A trwy air Duw a gwaith yr Ysbryd Glân caiff enaid weld bod angen cyfiawnder gwell na cyfiawnder ei hun. Dyna beth mae'r Ysbryd Glân yn dangos. Dyna beth yw'r goleuni yma. Mae'n dweud wrthyn ni. Mae angen rhywbeth gwell arna ti. Mae angen ti fod yn berffaith, ond ti ddim yn gallu bod yn berffaith. Mae angen ti fod yn lan, ond ti ddim yn gallu bod yn lan. Allet ti drio, ond fydde ti ddim yn neud. Mae angen ti fod yn grefyddol, ond nid crefydd y byd yw. Mae angen i ti addoli Duw a byw i'w ogoneddu fe a'i fwynhau am beth, ond ti ddim yn gallu neud hynny. Ond mae'r goleuni yma trwy nerth yr Ysbryd Glân yn dangos i ni fod na un wedi wneud hynny. Mae'r Efengyl yn dangos i ni fod Iesu Grist wedi cyflawni'r gyfraith i ni. Dyna beth mae'r goleuni'n wneud. Dyna beth mae Duw, yr lamp yma'n dangos i ni, gair Duw ac Iesu Grist ei hun y goleuni'r byd. Mae'n dangos i ni bod yna un wedi dod i gyrraedd y safon yn ein lle ni. Byddech chi ddim yn gwybod hynny. Sut mae rhywun sydd lawr y stryd yna mynd i wybod hynny? Dwi ddim yn gwybod hynny. Sut mae'r person sydd yn gweithio lawr fyna, ar y holl strydoedd, ar caffis, ar siops i gyd, sut ydyn nhw'n mynd i wybod? Dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw wedi dod yn fyr o safon Duw yn gyntaf, ac yna ar ôl ffeindio mas, ond bod nhw wedi dod yn fyr, dyn nhw ddim yn gwybod sut i gyrraedd e. Does dim clem dyn nhw. A does dim diddordeb dyn nhw. Rhaid i'r Ysbryd Glân dod lawr a gwneud y gwaith. Ond dyma beth sydd angen yw, mae'r rhaid nhw cael ei oleuo. Mae angen goleuni ar ein dinas ni, ar ein gwlad ni. Mae angen gwaith yr Ysbryd Glân. A beth yw hwnna? Gair Duw a Iesu Grist. Pregethu'r Efengyl. Dyna beth ni eisiau gwneud. Gweddio fydd yr Ysbryd Glân yn arwain i heneidio nhw drwy ragluniaethau, i ddod i wrando, i dechrau meddwl, i agor i llygaid i henaid, i weld i cyflwr nhw. Ac yna am o leini mawr, pa mae'r dydd yn dod, maen nhw'n gweld i cyflwr, maen nhw'n llawn anobaith, ac yna mae'r goleuni yn llewyrchu, maen nhw'n clywed am Iesu Grist, ac maen nhw'n clywed y mae ef wedi gwneud popeth i chi. Mae wedi cadw'r gyfraith yn llwyr. Ac yna chi'n clywed am y groes. Chi'n clywed hefyd, falle mae'r rhain clywed am y tro cyntaf, fod yna gosb am eu pechod. A maen ni dychryn nhw. Ond wedyn, falle'r pregethwr neu'r llyfr neu gair Duw, maen nhw'n clywed, ond mae Iesu Grist wedi marw ar y groes fel cosb yn fy lle fi hefyd. Mae wedi wneud y cyfan. Am oleuni a Llewyrch o'r groes. Dyna beth fydd yn digwydd. Mae rhywun yn gwrando ar y bregeth ac mae yna oleuni'n dod Llewyrch. Mae yna lamp anferth yn dod. Mae'r groes yn cael ei bregethu. Mae Iesu Grist ar y groes. A maen nhw'n gweld y goleuni. Maen nhw'n gweld, dyma'r ateb. Dwi mewn tywyllwch, dwi mewn llawn anobaith, dwi ddim yn gwybod beth i wneud. Dwi mewn byd o dywyllwch a dwi mewn enaid llawn pechod a anobeithiol. Ac yna maen nhw'n clywed am un sydd wedi gwneud popeth yn ei lle nhw ac wedi cymryd y gosb ar y groes yn ei lle nhw. Mae'n rhyfedd yn diw ystyried peth mor erchyll ydyw croes hoeliad. Peth mor dywyll yw lladd mab y dyn y Meseia. Y groes. Lle cosbwyd Iesu Grist yn ein lle ni. A dioddef, digofaint y tad yn cael ei dywall arno ef ei hun. Mae'r groes yn ymddangos yn le tywyll, dieflig, lle geir gylynion Crist yn llawenhau am ei farwolaeth. Ond eto i gyd, mae e'n le tywyll, yn dieflig. Ond eto i gyd, i'r Cristion, mae e'n oleuni pur. Achos dyma yw'r rhyddhad yr enaid, i glywed am y groes. Mae'n beth
erchill i feddwl beth dioddefodd Crist, ond fe ddioddefodd yn fy llefi. Fe gymerodd gosb yn fy llefi. Dyna yw'r neges yr Efengyl, ac mae'n llawn goleuni. Yno gwelir goleuni Crist yn llewyrchu mewn byd o dywyllwch, bloeddia bron iawn, i chi allu dweud, dyna'r ffordd, dewch yma, dyna beth yw'r cryd i'r groes. Dyna neges yr Efengyl, mae'n floeddiad, dyma yw y ffordd. Dyw'r gwleidyddion ddim yn gwybod y ffordd. Maen nhw'n dyfalu, maen nhw'n meddwl beth sy'n rwyddach i fi, beth sy'n mynd i ddod â fwy o arian i fy nghoffre fi. Ac mae llawn damcaniaethau yn y byd ma'n, dyn nhw ddim yn gwybod y ffordd, ond mae gair Duw yn dweud, dyma'r ffordd, dewch at y groes. Atgoffa fi o faes awyr. Dwi'n taid i hedfan llawer, hoffwn ni, bys ni'n hoffi hedfan bob dydd. Mewn awyren hoffwn ni fynd lan a lawr bob rhan o'r daith, dwi'n dwlu yno. Mae yna rhywbeth cyffroes wedi mynd lan. Ond mae yna rhywbeth cyffroes os ych chi'n digwydd bod o bwys y ffenest. Dwlen ni fynd lle mae'r peilot yn eistedd. A gweld goleadau'r ddinas yn y tywyllwch, yn y nos yn arbennig. A chi'n gweld yr awyr ddi, ac yna chi'n gweld y smotiau goleuni, a chi'n gweld, chi'n dod yn agos i rhyw ddinas nawr, ac yna chi'n gweld rhyw adeiladau a cartrefi pobl mae'r goleadau gyn dod, ac yna chi'n gweld 2 linell o leadau, a chi'n gwybod bod yr un sydd yn hedfan ar y wyren yn anelu am y llinellau yna, achos mae'n gwybod dyna ble dwi'n mynd i lanio, ac mae'n mor gyffroes. Chi'n gweld yn dod, a mae'n dod lawr, ac mae'n glanio, yn aml iawn, yn wedig pan chi'n mynd ar eich gwyliau, mae pawb yn clapio erbyn hyn ar yr wyren. Dwi'n mynd clapio pan chi'n dod gatre, mae'n clapio pan chi'n cyrraedd y gwyliau. Mae'n i cyrraedd. Ond onid yw bob un, fe ddyle fe fod, pob un pregeth Efengyl, fod felly, fel goleadau ar faes awyr, i gyd yn arwain, dyna'r holl bregeth fod yn arwain at beth? At y groes, at ar y gwaelod, ar ddweilod yr tir lle mae'r awyren yn glanio, fe fydd na groes a Iesu Grist yno. Dyna fe ddyle fe fod. Gwae nhw os mae nid dyna pen taith yr neges y bregeth. Os mae chwarae bod yn glyfar gyda rhyw athroniaethau ac yn y blaen. Ond nid yma yw pam dath Iesu Grist i'r byd i achub pechaduriaid o'i pechod a'i tywyllwch nhw. Ac felly dyma beth yw'r neges, yma na oleadau, fe ddyle fe fod yn pwyntio at y groes, at Iesu Grist, a dyna i chi oleuni. Mae'r goleuni yna'n llewyrchu dros bob man. Mae'n dweud, dewch ata fi, dyma'r ffordd at fywyd rhygwyddol, mae ddeiant pechodau, eich mabwysiadu yn blentyn i Dduw, fe gewch chi'ch golchi'n lan, fydd pob staen yn cael ei olchi ymaith. Fe fyddai'n dad i chi, fe fyddai'n frawd, fyddai'n bopeth i chi, fyddai'n arwain chi, yr holl ffordd i'r nefoedd. Dyna chi oleuni, sa'n gwybod am dim un crefydd sydd yn cynnig hynny. Dwi ddim yn gwybod am dim un gwyddonydd, dwi ddim yn gwybod am dim un athronyddwr, dwi ddim yn gwybod am dim un gwleidydd, dim un sydd yn gallu addo hwn, ond i ni'n gallu addo fe pam, mae Duw wedi dweud yn ei air, mae fi yw goleuni'r byd, mae'n Llewyrch, mae'n lamp, mae'n dangos y ffordd, a beth yw'r ffordd? Os ych chi eisiau gwybod yr ateb, ewch i'r groes, achos dyna ble mae'r ateb, yno ar y groes, fe roes ei ddwylo pur ar led. Pam mwyn i fi cael bod yn wynach na'r era? Mae gair Duw yn goleio'r ffordd at y groes, at Grist. Yno mae modd derbyn holl fendithion yr Efengyl. Yno gewch eich golchi yn ei waed, yno ceir eich maddau yn llwyr, ac yno fe gewch chi wisgo clogin cyfiawnder Crist, am Llusern, am Llewyrch. Mae'n dangos hyn oll sydd yn bwysig, hyn oll sydd rhaid i enaid weld a deall. Dyma chi bennill. Dyma feibl annwyl Iesu. Dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw. Dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchill, gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Mae popeth fyna. Mae popeth sydd angen i chi wybod fyna. Gallen ni bregethu ar y bennill yna,
Achos mae'n llawn ysgrythyr, mae'r cyfan yna, allan ni treulio blwyddyn siwr o fod yn pregethu o hwn. Dim ond o'r llinellau yna, gyda'ch fi ddarllen eto i chi. Dyma feibl anwl Iesu, dyma sail y fath i ni'n gallu dweud gyda'r fath awdurdod, dyma yw'r ffordd. Dyma feibl anwl Iesu, dyma rodd dyheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw, sneb arall yn neud na. Dengys hwn y golled erchill, gafwyd draw yn Eden Drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd, sut? Trwy adnabod Iesu Grist. Wel, i orffen, angen y byd am dywyllwch, ond hefyd am oleuni. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Fe mae'r byd mor dywyll, ond eto gyd mae'r efengil mor llachar o oleuni. O am dywyllwch y ddamcaniaethau'r byd, am fyd sydd yn esblygu a gwella. Dyna beth mae'r byd yn ei gynnig. Gwella. Byd sydd yn esblygu ac yn gwella. Does dim sail i hynny. Sim sail dweud bod y byd yn gwella. Ond nid ffolineb a thristwch yw credu fath beth. Mae'r byd yn gweithygu yn union fel dywed gair Duw wrthym, ond dyna i chi oleuni sydd yma hefyd. Am ddarpariaeth sydd wedi cael ei rhoi ar ein cyfer. Am drigaredd y mae Duw wedi ddangos i ni. Mae wedi rhoi goleuni i ddangos y ffordd i ni, sut i ddod at Grist, sut i dderbyn heddwch a Duw, sut i fod yn blentyn iddo trwy Iesu Grist. Mae wedi dangos i ni sut i fyw. Wedi dangos i ni sut i farw. Cawn ei air ar gyfer pob sefyllfa bywyd. Sut y dylsem fyw i ogoneddu a'i fwynhau am byth. Mae wedi dangos sut allwn ni groesi yr afon i dragwyddoldeb trwy bwyso yn llwyr yn haeddiannau Iesu Grist. Ganon ni ar y dechrau'n do. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un oleuni nefol. Halleluia. Amen. Ond dyma'n gweddi ni. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Go leied ddeiar lydan. Halleluia. Amen. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil. I ni yn diolch i ti am ymestyn lawr i'r carchar tywyll di. A'n tynnu ni allan yn gosod ein traed ar y graig, ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn gweddio, o Dduw, y cawn weld yr hyfryd wawr. O Dduw, y bydd goleuni'r efengil yn llewyrchu unwaith eto yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni a gwledydd y byd. Tyrd, trigar hawrth ddim, gad i'r groes i oleio ffordd llawer hyd yn oed heddi. Tyrd, trigar hawrth ddim, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 594, 594, dros bechadur biosfarw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion nes yd orfod crymu pen. 594 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.